Асӑрхануллӑ пулӑр, Йӗпреҫ районӗнче урнӑ чирпе аптӑракан тилӗ тупнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби пӗлтерет. Ветстанцин специалисчӗсем Климово ялне кайса тилӗ виллине республикӑри ветеринари лабораторине ӑсатнӑ. Результачӗсемпе тилӗ бешенство или урӑхла каласан урнӑ чирпе чирлени пирки палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе Климово ялӗнче карантин уҫнӑ. Чире пӗтерес тесе ветеринари службин хушӑвӗпе план йышӑннӑ.